Halo guys, kembali lagi di channel YouTube Braka Channel. Berikut ini cara membuat efek suara bergema di KineMaster. Oke, ini filenya sudah saya buka ya. Anda bisa menambahkan di sini. Silakan pilih aspek rationya, kemudian buka filenya. Setelah buka filenya, silakan Anda atur dulu audionya. Oke, ini sudah ada filenya. Saya pencet di sini, kemudian saya pencet di sini untuk edit. Setelah itu saya pencet audionya ini. Kita akan ubah suaranya ini menjadi bergema. Contohnya seperti ini, saya play dulu ya. Mode rekamnya apa ini ya? Posisinya kalau selesai tekan berhenti. Oke, kita akan hapus dulu audio yang ada di videonya. Caranya pencet di sini ya, di sini dulu, kemudian oke, kalau sudah ada kuning seperti ini pencet audionya dan matikan suaranya di videonya. Oke. Kemudian di sini ini audionya biar bergema. Oke, ini adalah audio tambahannya biar bergema. Pencet saja audionya di sini. Ada menu seperti ini. Anda cari berkumandang dan silakan cari bergema ya. Di sini ada ruang gema, pencet saja. Dan ini Seperti itu posisinya kalau selesai tekan berhenti. oke, seperti itu ya hasilnya. Dan kalau mau membatalkan pencet lagi di sini. Kalau mau membatalkan Anda tinggal pilih lagi normal ya. Kemudian kembali seperti itu ya. Dan kalau mau bergema versi lainnya bisa cari di pengubah suara, pencet dulu di sini. Kemudian pengubah suara dan Anda cari di sini yang namanya gema ekstrim 1 ya, seperti itu. Silakan ubah sesuai dengan kemauan kalian. Misalnya gema ini dia. Nah, seperti itu posisinya kalau selesai tekan berhenti. Nah, kemudian tanda rumput dipencet. Kalau menghilangkannya lagi pencet audionya, pengubah suara lagi, dan di sini masih aktif di sini ya. Warnanya oranye gelap. Kita pilih normal. Dan pilih tanda rumput seperti itu ya. Dia akan normal lagi. Nah, seperti itu posisi. Oke, kemudian ini untuk audio eksternalnya. Kemudian kalau audio internal yang ada di videonya, di sini kan kita disable tadi, kita aktifkan lagi. Nyalakan lagi tanda rumput, pencet lagi di sini. Kita bisa ubah lagi audionya. Oke. Caranya pencet pengubah suara di sini dan cari di sini gema ya. Apa ini ya? Posisinya Nah, seperti itu teman-teman, cara mengubah suara bergema di KineMaster. Oke teman-teman, hanya itu saja penjelasan saya hari ini di KineMaster. Silakan Anda coba-coba dan ulangi. Terima kasih Anda sudah mau menonton. Apabila ada pertanyaan, tanyakan langsung di kolom komentar. Dan jangan lupa subscribe, nyalakan lonceng notifikasinya, share video ini ke rekan Anda. Sampai ketemu di video selanjutnya. Terima kasih.